kui me tahame olla sama keerukas riik nagu Soome, siis võib-olla peaks loobuma rahvusriigi ideest. Mis teie arvate? Ilmar Raagi klass on üldsuse ja kriitikute poolt kõrgelt hinnatud. Tänaseks on see film juba peaaegu 13 aastat vana, kuid vaatamata sellele mainitakse seda ikka ja jälle kui head Eesti filmi või tuuakse välja näitena mõnes arvamusartiklis tabava käsitlusena kooli ja ühiskonna elust. Peaaegu võimatu on leida klassi kohta käivaid negatiivseid arvamusi, vaatamata filmi tõttu reaalses elus juhtunule. Meedia ja üldsus on filmi ennast, selle vormi ja sõnumid publikule laias laastus heaks kiitnud. Kui klassi näilid õilsuspurunik terama vaatlusel kildudeks ning paljastab enda tühja ja patoloogilise portree tänapäeva Eesti kultuuri ja liidi vaimu vaesusest. See koorub eriti selgesti välja samade autorite hiljem tehtud teleseriaalist, mille lõpplahenduses ei panda mitmed inimesi tapnud koolitulistajat oma teo eest isegi vangi. Veelgi enam, tapade otsase tulemusena armub tulistajasse tema advokaat. Klassi põhimotiiviks tegijate enda arvates paistab olevat au ja väärikus ning selle taastamine. Mis on au? Me vist räägime millestki muust. Ütleme, ilge mark või täitsa pläss. Me ei ütle au. Kui vaadata midagi maailmaklassikasse kuuluvat, mis tegeleb analoogse temaatikaga, näiteks Pulp Fictionit, siis esmapilgul võib see tunduda vaid tühipalli actionfilmina. Siiski on värvike kestav peidus ka hulganisti filosoofiat just au, väärikuse ja austuse teemadel. Karakterid, kes suhtuvad ise endasse, kaas inimestesse, oma esivanematesse või mingisse kõrgema jõu olemasolu teatava respektiga on narratiivi lõpuks paremas situatsioonis kui enne. Kuid käesale video pole ülevaade Pulp Fictionist. Kui analüüsida siin kohal klassi au ja väärikuse teemal, mis nagu ennist öeldud, on selle filmi põhiteemaks, siis ainukeseks põhjapanemaks valikuks paistab olevat Kasperi otsus aidata Joosepi söökas oma klassikaaslasi mõrvata. Siin kohal võib vaate esitada vastuväite, et ka Tarantino linateoses tapetakse hulgaliselt inimesi isegi moraalsete karakterite poolt. Vahe seisneb siiski selles, et üks on täiskasvanutele mõeldud meelelahutusliku alatooniga actionfilm kriminaalsest allilmast ning teine tehtud noorsugu harivalja kasvataval eesmärgil, mida näidata kohustuslikus korras koolides lastele. Sellele vaatamata kahvatub viimane eetilisest aspektist vaadatuna Hollywoodi gangsteridraama ees. Klassi eetika läheb pigem kokku traditsioonidega vähem arenenud ühiskondadest, kus puudus tugev tsentraalne võim ja seetõttu lahendati karistuste jagamine tihtipeale omakohtu kaudu. Tänapäeva kõrgelt arenenud euroopalikes kultuurides pole säärane käitumine loomuomane. Ka kõige paadunumid kurjategijaid koheldakse inimväärikalt ning neile antakse võimalus advokaadile ja erapooletule kohtuistungile, isegi kui nende süü on ilmne. Nendele elementaarsetele põhitõdedele sülitades väidab Raag, et kiusatavad ei saa politseisse minna, sest on seotud oma kogukonna au mõistega ning et au pole midagi sellist, mida keegi teine saaks sulle tuua. Ta täiendab seda lisades. Kui te aga küsite, et ma kokkuvõtlikult ütleks, kas eelistan taolist vastuhakku ja tragöödiat näiteks äraminekule, siis jah, ma sooviks, et igal lurjus arvestaks võimalusega, et teda võidakse karistada veel selles elus. Ma soovin, et iga lurjus, kes oma lõbuks teisi alandab, ei arvestaks võimalusega vahele jääda, vaid võimalusega, et ta ise võiks alandatud saada, nii nagu ükski vangla lurjust ei alanda. Koolis toimuva alaealiste oma kohtuliku massi mõrvakujutuse heaks kiitmine pole tänapäevasele haritud ja tsiviliseeritud kodanikule kohane. Säärased iidsed vaated võiksid öelda vägivaldsetesse arengumaadesse või islami enamusega riikidesse, nagu kaasajal on kahjuks veel Etioopia, Somaalia, Afganistan ja Suurbritannia. Võrdlemisi pentsik on jälgida klassis konflikti osapoolte kujutamise viisi. Kiusel on justkui üks ebainimlik mass kaootilist kurjust, kelle ainuke iseloomu määratlev omadus on valitud ohvri piinamine. Ühelegi neist pole vähemalt filmis omistatud soove, uskumusi, elulugu või midagi muud, mis looks elututest karakteridest reaalse inimese mudeli. Ehkki siin kohal on paslik ära märkida, et hiljem kirjutatud sarjas mõningad säärastlaadi kepardlikud üritused siiski eksisteerivad. Kiusajate karakterid on umbes sama sügavad kui tavased bullet points tüüpi vaenlased videomängudes. Tegelikult saaks tuua üsna hea paralleeli klassi ja odavate ameerikalikud õudusfilmide vahel. Süsee, milles noored kohtuvad ebainimliku ja võitutuna näiva koletisega, kes neid filmi välte järjest rohkem terroriseerib, on muutunud nii läviväks klišeeks, et selle kohta võiks vabalt tuua kümneid näiteid. Loo dramaatilises lõpplahendusest saavad head enamasti koletisest jagu, ehkki kannatavad suuri kaotusi. Kas see pole mitte ideaalne mudel klassi loo kirjeldamiseks?
Ja mööbne inimvaimutaja meie kangelasi järk-järgult enam terroriseeriv mass süütu Joosepi ja õilsa Kaspari vastu. Särase mustvalge kujutluspildiga paneb Ilmar Raag vaatajad kaasa elama koolinoorte tapmisele, mis paistab väga hästi välja heakskiidust tapatalgat üle erinevates filmikohta käivates kommentaariumites. Massimõrva ülistamine pole muidugi autorite avalik seisukoht. Citeerides Raagi 2008. aasta blogi postitust võime lugeda järgnevat. Just filmi tulistamisest seen püstitas eetilise probleemi, kas kiusaja tappes ei muutu endised ohvrid ise kurjategijateks. Jah, ma sain väga hästi aru, et see küsimus on õrn, sest film jätab minu meelest võimalusega Kaspri ja Joosepi tegevust heaks kiita. Järelikult võib olla noori, kes loevad oma kiusajate tapmist järgimisväärseks teoks. Jah, see on risk, mida ma kartsin. Tõepoolest võib vabalt väita, et film üksinda ei anna tulistajate teole hinnangut, ehkki mingid vajundid sellest võib kindlasti välja lugeda eelpool mainitud tegelaste mustvalgest kujutamisest. Siiski, vaadates klassipõhjal valmistatud sarja lõpplahendust, on autorite suhe Kaspari teosse ilmne. Mõrvar saab tingimisi vangla karistuse, kohtusaalis viibijad üheskoos surnud lasteõpetajaga on otsusega rahul ning Kirsiks tordil arvab advokaatki süüalusesse ning nad kolivad kokku. Kuidas on säärast finaali võimalik tõlgendada teistmoodi kui kooli tulistamise ülimat heaks kiitu? 2007. aasta märtsis kirjutab Raag oma blogis järgnevat. Minu enese sees on konflikt, mille ma nüüd sõnastan. Ma tahaks iga vägivallatseja tappa, aga ma tean, et see on võimatu ja see ei ole lahendus. Psühholoogid teeksid sel puhul probleemist vabanemiseks ettepaneku sellest rääkida. Nädal enne andis ta Õhtulehele intervjuu, milles sõnas. Mu isa oli maadlustreener ning ma tegin nii maadlust kui ka judot. Ent ma nägin nendes koolides, kus käisin seda vägivalda pealt ja mäletan ka seda väikest diskussiooni, mis mu peas käis, kui ma ei astunud vahele ega teinud mitte midagi, sest ma ikkagi ei julgenud massile vastu astuda. Ja samas ma nagu mõistsin ka ennast. Ühes eelnevas blogis on ta rääkinud loo, kuidas ta 12-aastasena tänaval vanemalt koloonias kinni istunud poisilt vastu hambaid sai. See hetk on ta ka 25 aastat hiljem ideaalselt meeles kuni ilmaoludeni välja. Kui analüüsida filmi, sarja lõppu, eelnevaid sitaate ja noorena lõuahaani saamist tervikuna, siis võiks väita, et tulistajate duos väljendub omamoodi ebapüha kolmainsus Raagi psühholoogiast. Kaspar on justkui ta lapsepõlve mineviku parandus, tõtates kooli kontekstis appi nõrgemale, keda pekstakse. Joosepis avaldub nii autori omal nahal kogetud peksa saamine, kui ka üldistus kõigist vägivalla ohvritest, mille tunnistajaks ta oma elus olnud on. Filmi lõpu tulistamist võib see läbi vaadelda Raagi enda fantaasiana, sest nagu ta oma blogis ka ütleb, ma sooviksin lugu, kus kuri saab paraja palga. Aga kas sellest filmi oma enese pimedas psühhopatoloogiast on paslik sundida vaatama 13-aastasi lapsi? Kui õpetlik või kasulik saab see nende arengule olla? Raagi enda seletuskirjas Eesti filmi sihtasutusele sõnastatama missiooni järgnevalt. Panna iga 13-23-aastane eestlane korra mõtlema oma käitumise üle vägivalla olukorras. Püstitatud eesmärk on kahtlemata üllas ja vajalik, kuid linateos ise on selle täitmisel erakordselt kehv. Kui vaadelda missiooni kõrvalseisja ehk vägivallaakti tunnistaja perspektiivist, siis portreteerib film säärases olukorras appitõttamist küll ülla teona, kuid lõppkokkuvõttes täiesti enesehävituslikuna. Võrreldes siinkohal klassi näiteks Dostojevski vendade Karamazovitega, siis selles raamatus on poiss, kes loobib kaaslasi kividega ning hammustab vahele seganud nooremunka Ljošal sõrme, tekitades luuni ulatuva haava. Lisaks on ta varem söötnud koerale koos leivaga nõela, põhjustades looma surma. Kirjanik analüüsib vägivalla põhjuseid ning tuleb välja, et see on põhjustatud perekonna, eelkõige isa au säilitamise eesmärgil ning ka nooruslikust mõtlematusest. Kõigele vaatamata loovad asjaosalised üksteisega erakordselt tugeva sõprussideme. Kas pole see mitte kaunis kujutus vägivallale vahele segamisest ning ümritsvast ühiskonnast üldiselt? Raagi ofitsiallik käsitlus otsustaks ilmselt taolisele tegelasele administreerida ihu- või surmanuhtluse, arvestades tema sisemist soovi tappa iga vägivallatseja. Mul pole midagi selle vastu, kui kunstnik kujutab maailma kui kõleda ja lootusetu hundi vastu võitluse talvermaana, kuid kontekst on siin kohal saatuslik. Juba säärane üldine toon ja suhtumine maailmasse pole kohane noorsoole mõeldud õpetlikule loole, mis on eetilisi valikuid käsitleb. Taolist vaadet ühiskonnale parodeeris väga tabavalt ka 2009. aasta tujurikkuja, kujutades kehalise kasvatuse tundi sõjaolukorrana. Lisaks, millise sõnumi saadab film inimestele, kes kannatavad vägivalla all? Päästa oma au ja tappa oma kiusajad. Paistab küll nii, sest Kasparit ei panda massi mõrva eest isegi vangi, kauge sellest. Vastupidiselt võidetas süžee lõpus otsegi Jülla Rüütlina kangelas muinasjutus noore naisadvokaadi südame ning seda just eelkõige oma kuriteo pärast.
See ei tundu kuidagi moodi vastutustundliku loona, mida üksildastele tõrjutud teismelistele esitleda. Peale ruimarluse ei anna klass säärastele noorukitele ühtki lootuskiirt, vaid ainult süvendab viha ebaõiglase ühiskonna vastu. Kooli vägivallatsejatele endile ei anna film tegelikult mingit reaalse eluga seostuvat karistust. Linateose järgi vaadatuna seisneb põhjus, miks teisi mitte kiusata vaid ohus, et sind võidakse sellest maha lasta, mis on erakordselt nõrk ja kitsas argument. Isegi kui vaadeda seda laiemas plaanis ehk stiilis, kaasinimeste kallal ei tasu vägivallatseda, sest sulle endale võidakse sama teha, siis pole see ikkagi piisav. Mis saab juhtudest, mille puhul on võimatu, et keegi kunagi teada saab või mingil moel kätte maksaks? Sügavam põhjus seisneb selles, et vägivalla teod ligimeste kallal mõjutavad ümbritsevad keskkonda negatiivselt ning selleb häirivad ka vägivallatse ja enda hinge harmoonilist suhet maailmaga. Taolise mõtte edasiandmine loomingulises teoses on keeruline ning vajab tõelise meisti vaimupuudutust. Raak pole ilmselgelt selleks veel ise valmis, nagu ta tõdeb ka oma 2007. aasta veebruarist pärit blogipostituses. Sõnades, et kätnemaks pole lahendus, aga millekski enamaks pole ta veel küps. Kui tõepoolest niimoodi tunda, siis miks kirjutada lugu niivõrd keerulisest teemast niivõrd noorele publikule? Oleme tõestanud, et klassil ei saa olla mingit ühiskondlikult positiivset mõju, sest see ei kujuta kiusamise ohvritele väljapääsu, ei hoia vägivallatsejaid vägivallatsemise eest, ega anna põhjust kõrvalseisjale sekkumiseks. Parimal juhul on lõpptulemus neutraalne. Kui klassil puudub igasugune reaalselt õpetlik funktsioon, siis mis on selle filmi tegelik eesmärk? Ma leian, et see on tehtud lihtsalt ja tänapäeval kahjuks järjest enam viirusikult levivad virtue signaalik põhimõtte. Kuid mida see õigupoolest tähendab? Lahti seletatuna sokutab virtue signaler oma publiku ette mingisuguse gruppi hädalisi, keda eksponeerida. Järgmisena ta juhib tähelepanu sellele, kui hädas või represseeritud see grupp on, pannes rahva südamed härduma. Pelgalt tähelepanu juhtimisega teeskleb inimene, nagu ta oleks teinud midagi erakordselt märkimisväärselt. Sellega pälvib ta tavaliselt publiku ühehäälse heaks kiidu, sest kes ometi söandaks kritiseerida seda julget, kes nõrgemate nimel välja astub. Kuid loomulikult pole säärast aktsioonide taga aga midagi peale soovi lihtsal mool parandada enda positsiooni ühiskonnas ning näida üllamana. Seda minimaalse pingutusega ja ise kõnealuste hädasolijate tarbeks midagi reaalselt tegemata. Vaatleme hetkeks teisi sotsiaalaktsioone ning analüüsime nende kasutegurit. Raskete narkootikumide tarbimise vastased kampaaniad töötavad, sest sellele teele astuv inimene tahab leevendada stressi või pidutseda, mitte oma dopamineergilisi süsteeme läbi kõrvetada, nagu tihti peale sõltuvuse tekkimisega juhtub. Korralikule toitumisele ja kehakultuuri tähtsusele rõhuvad kampaaniad töötavad, sest rämpstoitu sööv laiskleja ihaldab mugavat ja naudingurohket elu praeguses hetkes, mitte tervise probleeme 10 aasta pärast. Alkoholi ja suitsetamise kahjulikust esile tõstvad kampaaniad töötavad, sest tuletavad inimestele meelde, kuidas ka säärasti tavapäraste mõnuainete regulaarne tarvitamine võib pika peale tervisele mõjuda. Ehkki tarvitamise eesmärk oli vaid sotsiaalne või üleüldine pingete maandamine. Isegi säärase tegelase nagu roolijoodiku eesmärgiks on lõppkokkuvõttes jõuda punktist A punkti B, mitte panna ohtu kaasliiklejate elu. Mis on kõigi need ühiskonna valukohtade, millest on tehtud laialdaselt sotsiaalkampaaniaid ühised jooned? Kõigi nende valikute negatiivsed küljed töövad välja kas harva või kauges tulevikus ning need pole tehtud otseselt eesmärgiga ennast või teisi negatiivselt mõjutada, vaid lihtsalt hedonismist ja mõtlematusest. Kui analüüsida samas võtmes kooli vägivalla probleemi, siis kiusaja eesmärgiks on alati ohvrile haiget teha ning tulemuseks on alati, et ohver saab haiget. Teo eesmärk ja tulemus on alati ühesed, toimudes sealjuures kohe. Ilmar Raag on aga teinud filmi, milles üritab kooli vägivalda ära hoida, näidates räiget kiusamist. Kui säärane probleem tõepoolest eksisteerib, siis kuidas täidab see oma eesmärki? Kui kiusajatele meeldivad reaalses elus ja oma kätte läbi ohvritele põhjustatud kannatused, siis kuidas peaks neile näidatud mängufilm sarnasest vägivallast panema neid oma käitumist muutma või ümber hindama? Pigem on säärane film taolistele kriminaalsetele noorukitele inspiratsiooni allikaks. Tulles tagasi klassi kui filmi juurde, siis selle lõpplahendusest võib tähelepanelik vaata ja märkata teatud kummalisi iseärasusi. Nimelt toimub tulistamine sööklas, ehkki selleks pole tegelikult mingit põhjust. Tegelaste motiivi silmas pidades oleks tunduvalt loogilisem teha seda oma klassis, sest nad tahavad tappa vaid kiusajaid. Miks otsustas autor valida niivõrd rahvarohke paiga paljude kõrvalseisjatega? Ma arvan, et vastus peitub Columbine'i kooli tulistamises, mis on saanud kajastatuimaks sellelaadseks sündmuseks ajaloos. Paralleeli filmi sündmuste ja Columbine'i vahel on mitmeid. Klapib nii vanus kui tulistajate arv. Nad on omavahel sõbrad ning peamine tegevus toimub söökas, kust on pärit ainukese turvakaamera poolt jäädvustatud kaadrik Columbine'i tulistamisest.
Seda loetelu võiks vabalt pidada ka pelgalt kokkusattumuseks, kuid esineb veel üks märkimisväärne detail. Joosep kasutab enesetapuks täpselt sama rituaali nagu kolumbaini tulistajad, ehk lugeda koos kolmeni ning siis päästikule vajutada. Teooriat kinnitab Ilmar Raagi enda blogipostitus kuu aega enne klassi esilinastust, pealkirjaga Idee oli sõbra jutuses, millest annab mõista, et stsenaariumi juured ulatuvad tema ülikooli põlve Ohios. Seal kirjeldab ta vestlust kursusõega, kes pani talle pähe mõtte, et kolumbaini tulistajad olid ise kiusamise ohvrid. Tapsid vaid konkreetseid sportlasest kiusajaid ning polnud päriselt niinimetatud patoloogilised nohikselistid. Särane kujutlus olevat vaid massimeedia tõlgendus juhtunust. Tegelikkus on aga midagi muud. Nende algseks plaaniks oli lasta õhku söökla, mis oleks tapnud sadu suvalisi inimesi ning tulistada põgenejaid. Hiljem tahtsid nad detoneerida pommid, mis olid pakitud nende autosse, et tappa kohale sõitnud reportereid, politseinike ja meedikuid. Õnneks oli õhkeaine valesti seadistatud ning veelgi suurem tragöödia jäi sündimata. Tulistajad sisenesid kooli vaid pärast selle plaani nurjumist. 13. tapetust 10 lasti maha raamatukogus ja ohvrid olid valitud täiesti juhuslikult. Sealjuures ükski neist polnud sportlane. Juhtumi peapõhjuseks oli tegelikult vaimuhaigus. Üks tulistajatest oli psühhopaat ja teine depressiivne. Nad veetsid palju aega üheskoos ja seeläbi nende pette kujutelmad üha süvenesid, kuni jõudsid viimaks kriitilise piirini. See on ka ühe tulistaja ema tõlgendus juhtunust, kes käib tänasel päeval konverentsidel ning räägib juhtunust oma pilgu läbi, pidades olulisimaks sõnumiks psühholoogiliste häirete õigeaegset märkamist ja ravimist. Kõrvalisteks põhjusteks võib lugeda kurikuulsuse janu, soovi alustada revolutsiooni ning vastutustundetult määratud agressiooni tõsteid psühhiaatrilisi ravimeid. Kiusamise rolli üle Kolumbaini sündmustes on palju arutatud ning erinevad allikad annavad selle kohta veidi erinevaid andmeid, kuid tänapäevane käsitlus ning paljude koolikaaslaste versioon ei omista sellele suurt tähtsust. Pigem oli tegu sotsiaalse isolatsiooniga ja kõrvalejäetusega, mida võib välja lugeda ka ühe tulistaja viimasest päeviku sissekandest, kus ta sõnas, et vihkab koolikaaslasi, sest nood pole kaasanud teda paljudesse lõbusatesse tegevustesse. See mõte oli kirja pandud üsna vahetult enne saatuslikke sündmusi ning on seega heaks materjaliks sündmuste tegelike põhjuste analüüsil. Kui tegemist oleks tõepoolest kättemaksuga kiusajatele nagu veida praag, kas siis poleks alust arvata, et viimastes päeviku sissekannetes oleks seda kuidagi mainitud pelga sotsiaalse isolatsiooni kirjeldamise asemel? Ignorantsuse tipptasemeks on aga Raagi arvamus, nagu massimeedia oleks intsidendi väärkujutluse kaudu teinud tulistajatest patoloogilised nohikesed istid. Selle kujutluse tegelikus tõesuses on lihtne veenduda igal ühel endal. Raamatukogus toimunud tulistamisest saab ettekujutluse hädaabi keskusesse tehtud kõnest, mille taustal on kuulda, kuidas tapjad suvaselt valitud ohvrid enne nende hukkamist tõrritavad, selle kõige käigus naerdes ja juubeldades. Süütute inimeste maha laskmise nautimine on sadismi eriti räige avaldumisviis. Kuidas leidub Raagil juhtumust väita, et see on vaid ajakirjanduse poolne laim? Tuleb välja, et kogu tema informatsioon antud küsimuses on pärit vestlusest kursuse kaasadega eelmise sajandil. Samas kritiseerib Raag oma blogist reisi režissööre, kes on Kolumbaini teemat oma filmides käsitlenud. Iroonilisel kombel seisneb ta kriitika kolleegide pealiskaudse süübimises teemasse, ehkki võrreldes Raagi endaga on neil tegelikult juhtunust oluliselt põhjalikum arusaam. Lisaks toob Raag samas kohas välja väite, et kui patoloogiline kurjategija on reaalsus, siis peab võitlus sellega käima läbi tema psüühiliste päästikute mõistmise. Täpselt sama probleem on aga tal omaenda filmis jäänud täiesti käsitlemata, nagu oleme eelnevalt maininud. Klasse peatub korrakski, et analüüsida kliusajate endi psühholoogiat ja vägivalla tuumpõhjuseid. Ilmselt ei pea Raag seda vajalikuks, sest on juba joost tembeldanud iga vägivallatse ja kahuri lihaks. Kui tulla viimaks klassi enda lõpplahenduse juurde, siis ilmselgelt on Raag üritanud oma kurikuulsa rannasseeniga vaatajaskonda šokeerida. Vaatamata Ameerikas filminduse erialal omandatud magistrikraadile pole Raag mõistnud lihtsalt tõsiasja, et šokkunst on kõigist kunstivormidest kõige labasem. Käesoleval sajandil on võimatu publikut kujutava kunsti abil šokeerida ning sellised üritused mõjuvad madala ja naeruväärsena. Seda veelgi enam kui arvesse võtta toonast interneti maastiku, kus kerge meelelahutuse asemel oli põhirõhk eriti tülgastavatel videodel ning reaktsiooniklippidel, milles inimestele neid esmakordselt näidatakse. Koole väisates on Raag mitmel pool kurtnud naerule saalis traagiliste kohtade peal, mis on teda üllatanud ja pannud hirmu tundma. Sellest on ta järeldanud, et liiga noored vaatajad ei mõista filmi tõsidust täielikult või kasutavad naer omamoodi stressileevendusviisina eriti pingelistel hetkedel.
Kuid isegi Sirbi juba tollal üle 60-aastane teatrikriitik Jaak Allik on kirjutanud, et ka teda ajasid filmi lõpukaadrit muigama. Kui ülepakutud šokeeriv traagilist vägistamist stseeni ei suuda tõsiselt võtta ei noored, kellele film on suunatud, ega ka kõik läinud pensionieelikust kultuuri ajakirjanik, siis kas pole viga mitte vaatajas, vaid stsenaristi käpardlikkuses. Kahtlemata see nii on ning puudujääk inimloomuse mõistmisel on raag üritanud korvata šokiteraapiaga, kuid see on pelgalt filmi üleüldist vaimuvaesust veelgi teravamalt fookusesse tõstnud. 2008. aastal pärast kohustuslikus korras ilma raagi klassi vaatamist vägistasid eelteismised poisid filmiga identsel moel endast pea poole nooremad koolivennad. Kuidas kommenteeris võigast vahejuhtumit raag ise? Enda kaitseks vormistatud vastulauses jõudis ta lõpuks järeldusele, et tema pole süüdi, sest lapsed võivad matkida ükskõik mida ning igal pool on vägivalda. Säärasel avaldusel võiks olla oma tõepõhi, kui tegu oleks lihtsalt suvalise vägivalla aktiga. Kuid antud juhtumi puhul toimus see vahetult pärast filmi vaatamist ning oli identne klassis kujutatuga, seega süü langeb just raagile. Tema idee oli selline film teha ja sundida eelteismelisi lapsi seda vaatama. Tähelepanu väärne on ka kooli direktori kommentaar grupi viislisele vägistamisele. Ma saan aru, et igal ühel olid head kavatsused. Ka poisid kavatsid teada saada midagi uut, aga alati ei saa headest kavatsustest asja. Selline ongi tänapäeva Eesti kultuuri eliidi lase, kes on võtnud enda kanda kohustuse juhtida ja õpetada meie noorsugu. Nõder on nende vaim, ent eks vaimualaste puudujääkidega kaasneb ikka ja alati labasus ning soov silma paista. Siin on tulemus. Film psühholoogiliste probleemidega resissöörilt, mis pole kellegi jaoks kuidagimoodi kasulik ega õpetlik, mis on toonud kaasa alaealiste räige grupi vägistamise ning kahtlemata mürgitanud sadade noorte mõttemaailma oma põhjendamatu vägivalla ja ebatsiviilse ühiskonna käsitlusega. Me elame veidral ajastul, sest tänapäeval ületab tavainimeste moraal ja elutarkus tihtipeale haritlaste ja kultuuritegelaste oma. Vähemalt on nii paljugi head, et see kõik juhtus üle 10 aasta tagasi ning tänapäeval ei käi koolides esinevas inimesed, kelle loomekarjääri ainus märkimisväärne vili on noortele suunatud teos, mis kulmineerub avaliku homovägistamisega. No, God! No, God, please, no! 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 Oh, there's this passage I got memorized. Sort of fits this occasion. Ezekiel 25:17. The path of the righteous man is beset on all sides by the inequities of the selfish and the tyranny of evil men. Blessed is he who in the name of charity and goodwill shepherds the weak through the valley of darkness, for he is truly his brother's keeper and the finder of lost children. And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee.